Bonswar, i fer mwan en tre gran plezir pour rezwenn ou dan stidyo pour en lot lemisyon Tête à Tête. Pros en mwan ki lamazorite restriksyon an plas pour COVID-19 in ganny retire, ki leson ki Sesel in tire avek sa pandemi ki'n afekte nou depi Mars 2020? Ozordi i fer mwan en tre gran plezir pour akeyir dan stidyo Dokter Jude Gedeon, byensir Komisyoner Lasante Piblik. Dokter Gedeon, mersi pour fer letan pour vin avek nou e bonswar. Bonswar Patricia, bonswar tou manm piblik. Byensir, restriksyon en pe in retire, me selman i pa vedir ki travay avek COVID-19 in arete, ou ankor bizi, alors nou apresye ki ou kapab vin koz avek nou lo sa size. Zisteman, nou'n soulaz en pe, nou kapab respir en pti pe parey nou dir, ou dan lasante pour plizyer deseni. Eski Sesel ou pou dir ti'n pare pour en pandemi parey? Well, i depan ki ou pe dir par pare. Pare an term resours? Napa en pei dan lemonn ki ti kapab dir, si senser avek son lekor, ki kapab dir ti'n pare pour en pandemi sa lanpler. Dan sa dernyen 20 an ki'n pase, nou'n pas dan plizyer pandemi. In fact, i annan ki ankor pe go on, par egzanp, pandemi HIV ankor la. Nou'n pas H1N1, nou'n pas SARS-CoV-1, nou'n pas Zika, pa tro lontan, Ebola. Tou sa i bann public health event of emergency of international concern. Me i pa'n ariv sa lanpler ki COVID-19 ti'n arive. So, napa en pei, menm pei ki annan resours bokou, bokou plis ki nou, resours imen, resours materyel, zot pa ti'n pare, e lafason ki'n pran zot preske par sirpriz, par lakantite ka zot in gannyen, lakantite lanmor ki'n arive, i ti sok zot. Me isi Sesel, nou ti annan serten preparasyon ki nou'n deza fer pour fer respond avek bann lepidemi, oubyen bann outbreak. E i pa ti difisil pour nou zis adapte sa bann preparasyon pour met li lo en lot nivo, pour nou fer fas avek keksoz pli avanse. Me si annan serten keksoz ki ti napa, par egzanp, test pour COVID pa ti ankor pare. E fasilite pour admisyon ti en lot defi. Me selman an term training, an term konesans, sa nou ti annan kantite travay ki ti'n ganny fer son lannen avan, lannen presedan, atraver Integrated Disease Surveillance and Response, IDSR. Son training ki'n ganny fer, nou ti update nou manual, e lo sa plan, nou ti annan sa preparasyon ki nou ti annan. An teori, nou ti annan. Wi. An pratik, ti annan serten keksoz ti an plas, me selman pa tou. Enteresan, ou dir adapte, akoz mon rapel, a en pwen, ti annan ners etranze ki ti bezwen vini, nou bezwen fer lopital en pti an plis, well, bann makeshift kind of, parey nou dir, nou bezwen ganny plis lopital, menm annan lotel ki ti pe ganny servi tanporerman pour fer karantenn. Finansyerman, ki mannyer in ete, son kou finansyel? Wi, sa ti en challenge dan li menm. Bann ners etranze ti vin en pe bokou pli apre. Me sa ti form parti planifikasyon pour planning for the worst. E akoz letan nou ti pe fer, nou ti demann sa lasistans avek bann ners etranze, nou ti war pour dir nou sistenm lasante ti pe ganny stressed, nou bann travayer ti pe ganny overworked, en kantite ka, nou ti bezwen rechannel servis sorti dan serten seksyon pour al dan lezot, nou ti bezwen cancel serten servis osi tou. So, se pour sa rezon ki nou ti bezwen demann ou lasistans eksteryer, akoz nou health workforce i limite dan pei. Me si annan sa bann adaptasyon ki ti bezwen fer, nou ti bezwen invoke serten provizyon Public Health Act ki permet nou kapab rekizisyonn okenn fasilite dan pei pour fer repons a en lepidemi. E sa ki nou ti bezwen fer atraver serten lotel, i annan serten lotel ki ti'n vin volonterman devan, zot ti ofer zot fasilite. Napa drwa refiz ou selman, non? Well, zot kapab refize, me selman lalwa i pran presedans. Lalwa i pran presedans, nou kapab, e gouvernman, dapre lalwa, gouvernman i fer le neseser pour compensate proporsyonnelman pour fasilite. I annan okenn moman, parey ou dir, ti annan kantite presyon lo bann travayer lasante, mon krwar, kekfwa bann ki ti annan zot fanmir, zot fanmir osi ti pe ganny enpakte, kekfwa zot in santi, me selman kekfwa lamazorite dimoun, nou pa ti pe sitan konsyan ki bann travayer lasante ti pe pas atraver. Eski i annan a nenport moman ki zot in dir sa en katastrof monimantal e ou konnen, napa lespwar, lebra pe tonbe? I annan sa bann santiman parey? Well, non, nou pa'n ariv sa staz kot nou dir en katastrof, akoz letan ou'n ariv sa staz kot ou pe dir ou panik, i vedir ki ou lespri aret mars normal, ou aret kapab planifye, ou aret kapab mount sa response. Pour nou, panik pa nou vokabiler. Mwan, personnelman, mon pa dan mon vokabiler. Letan, konman dir an Angle, letan ou pe burn, ou sipoze pe kapab annan ou lespri an ord pour kapab diriz keksoz. Me selman nou konnen ki travay lasante i annan en kantite stress, akoz ou annan en maladi ki pe vini. Nou pa konnen kan, i pe touy dimoun, nou war bann zimaz. In fact, sa ti en keksoz ki ti frap en kantite dimoun, lakantite zimaz lo bann medya komersyal ki ti pe ganny sirkile, i ti efreyan. Prezan letan ou en fanmir, ou konnen ou fanmir i travay lasante, i pe ganny ekspoze avek en maladi ki kapab anmenn dan fanmir, ki kapab mor avek, a sa letan, letan ti fek konmanse, ti napa tretman. Nou pa ti konnen ki nou pe deal avek, nou pa ti konn ase lenformasyon. So, ti annan tou sa lensertitid, me sa ti kree lenkyetid. E letan parfwa ou demann serten staff pour al desarz serten responsabilite direk avek bann dimoun, i dir zot per. Zot per. E rightly so. Me avek letan, nou dir, be, OK. Letan ou annan lafreyer, the best approach, se pour train, pour prepar ou, pour fer sir ou kapab konbat avek en lennmi. En larme ki pa'n ganny byen train, pa'n ganny byen prepare, ou pe prepar li pour defet. Bezwen ou train, ki mannyer ou pou met ou PPE, ki mannyer ou protez ou lekor, pour pa ganny enfekte, pour anmenn enfeksyon deor, ou santi ou bokou pli konfidan. E sa ki nou ti bezwen fer. Nou ti bezwen mont en training ekstraordiner atraver tou bann staff, depi pli ba ziska pli o an term bann diferan cadres. I parske si ou ti en cleaner, si ou ti en driver, si ou ti en porter, ou ti bezwen training. OK. So, sa nou ti bezwen fer, e nou ti annan en kourt letan pour nou kapab mont sa training. Sa in ede pour donn konfidans bann travayer, pour zot kapab pli byen fer fas avek sa defi. Dokter, selman ou ti figir COVID-19, parey nou pou dir, the face of COVID-19. E byensir, apard war ou tou lazournen lo medya avek lenformasyon, ti annan bokou labi osi ki ti vini anver ou. Mon konnen ou dir panik pa dan ou vokabiler. Ki mannyer ou'n zer en pti pe sa bann latak ki parler ti ganny en pti pe personnel, sirtou lo Facebook, kont ou? Well, ou konnen, si nou ti get, nou ti pran bann zizman ki dimoun i fer lo ou, then ou pa ti pou kapab viv. Pa sa ki defini en keksoz, pa sa ki dimoun i dir lo ou ki defini ou. Ou defini ou karakter par sa ki ou ete. E si ou annan sa konfyans ki ou karakter, ou ki determinen, no matter ki dimoun pou dir lo ou, i glise lo ou. Mon'n ganny apele tou kalite non, mon'n ganny menm avek bann death threat, dir mwan pou touy mwan tou. Ou konnen? Wi. So, ou pa soz, ou pa les sa fatig ou, akoz ou focus i kler. Me selman, sa ki mon bezwen remersi fortman, i mon fanmir, akoz se zot ki'n akote mwan, ki'n donn sa sipor de tout fason. And erezman, en fanmir medikal ki kapab, nou kapab ganny debrief toulezour. E sa ti vreman enportan. Letan bann presyon i monte. E dezyenm keksoz mon ti a kontan dir, se ki menm si mon ti figir devan medya en kantite fwa, me sa larme staff, larme medikal deryer ti remarkab. Wi. I annan ki ti travay dan forefront, ou war. I interakte avek pasyan, me bann dan background, bann dimoun dan laboratwar, dan store, dan kot lakwizin. Me zot osi zot annan zot par prensipal zot ti pe zwe, en. En larme, konmsi ou menm. Wi, en larme. Sa bann limour ki ou ti vin avek en ler dan bann konferans lapres, ti pou ede diffuse en pti pe sitiasyon, konmsa dimoun ti look forward, akoz nou ti konnen Dokter Gedeon pou vin avek en pti retorik, en pti, i annan ti dir ladan ki ti vreman rigolo parler. Kot ti vin avek bann limour. Mon pa konnen si vini koman menm. Mon kontan dimoun i kontan think out of the box, me mon kontan get out of the bag before I think out of the box. Akoz si ou les bann keksoz anferm ou, ou fason eksprim ou lekor, ou fason panse, ou bloke. Me parler sel fason pour exit en sitiasyon, se pour kree en, pour diffuse en sitiasyon, ou kree en limour, ou kree en, e pour mwan, i pa keksoz ki mon mazin lo la, i zis vini. I zis arive. Dimoun ti vreman apresye sa bout la, mon kapab dir ou. Dokter, ou konnen, pli boner ou'n mansyonn lo sa kote lenformasyon, Lorganizasyon Mondyal Lasante, parey tou lezot lorganizasyon syantifik, zot osi, zot ti pe aprann lo COVID-19, alor si i annan bann lenformasyon parey ou dir ki ti ase nouvo. Me selman i annan dimoun ti dir, ou konnen, kontradiktwar, parey lo vaksinasyon, letan nou ti pe koz herd immunity, mon rapel non Sesel ti ganny trennen en pe partou atraver lemonn, akoz ti pe dir, ou konnen, Sesel pou ganny herd immunity. Apre nou ti dir, annou aret koz en pti pe lo la. Eski lenformasyon ti konkret pandan sa pandemi? Ou konnen, konkret letan i ankor mouye, ou kapab mould li diferan fason. Letan in sek, i once in pran son form, i difisil pour sanz li. Lasyans i pa en konkret ki pa ankor sek li. Lasyans i kontinyen pe evolye toultan. Letan en lenformasyon fek sorti, i the best available evidence pour sa letan. Me avek nouvo resers, nouvo lenformasyon, sa levidans pou sanze. I kapab reste la pour 1 an, i kapab 2 an, i kapab 10 an. Me avek nouvo resers, par egzanp, si ou get tretman en serten maladi 20 an pase, ou get konpare avek konbyen la, in sanze. Sa se lasyans, lasyans i evolye. And letan WHO pe provide son bann guidance avek COVID-19, i lenformasyon ki ti annan sa letan. Best available information, i kolekte lenformasyon avek diferan sours. Byen, me syantis i kolekte, i obzerve, analize, nouvo lenformasyon i sorti, e i osi adapte, byen sanz son bann gidans. Me prezan, letan ou mezir sa avek en medya sosyal, en medya komersyal ki pe generate zot prop lenterpretasyon bann lenformasyon, zot prop lenformasyon zot pe generate avek sa ki zot gannyen, i kree konfizyon pour piblik. Kot piblik parler, i vre ki medya komersyal i package son lenformasyon parler bokou pli attractive. Fer li atiran. Ki nou, bann syantis, nou plito baze lo teks, pa tro lo grafik. Be ou bezwen bann spesyalis dan lenformasyon, bann spesyalis dan kominikasyon pour fer sa. Be nou ti behind lo sa keksoz, nou ti behind lo la. E se pour sa rezon ki piblik ti war sa konman en konfizyon la, CNN pe dir sa, Reuters pe rakont en lot, en lot medya pe dir sa, be WHO li pe dir pa vre, se pa pe prodwi ase levidans. Me i napa sa levidans pour prodwi. Laba pe baze zis lo factual, zis lo lobzervasyon. WHO i dir ou fodre, e CDC, tou bann lezot lorganizasyon syantifik, i bezwen lenformasyon konkret, analize, prouve, pour li kapab dir piblik la, la ki mon kapab ofer ou. Me sa ti kree en problenm, e nou ti war Facebook doctors overnight. E parler zot le dir ou ki mannyer ou pou fer ou louvraz. Ou dir, be, ki mannyer ou kapab lir en keksoz 30 minit, ou pou li konnen ki mon'n fer 10 an. Ki mon'n aprann dan 10 an, pandan 30 minit, ou pou li konnen ki mwan. Wi, mon konnen an term donn lenformasyon, zot ti vreman tre vit avek, zot ti konstan, tanzantan zot ti dan medya, menm si pa ti dan interview, me selman ti dan bann press releases ki ti sorti. Mon santi lo kote kominikasyon dan lenformasyon in marse. Ou ti annan problenm avek medya lokal, ki bann kontrent ou'n gannyen avek bann medya lokal, letan ou realize mannyer nou'n tret sa bann size? Mon krwar medya lokal in zwe en tre gran rol, e mon krwar zot in plito ed nou dan sa bann demars kominik avek dimoun, pas lenformasyon avek dimoun, e mon remersye zot enfiniman, ki swa bann medya Leta oubyen medya prive. I annan dan bann letan kot i annan bann pti alterkasyon, petet nou pa'n lo menm frekans, be vitman sa in korize, i pa en keksoz ki nou'n dwell lo la, akoz nou ti rekonnet lenportans, nou depandans plito, nou kapab dir lo medya pour kominik lenformasyon. Nou kapab lo medya sosyal, i met nenport kwa, be letan i vin pour enform mas popilasyon Seselwa, nou rekonnet rol Telesesel, SBC, ensi de swit, pour kominik avek dimoun. Anfet, bokou mon krwar in mars plito byen. Wi. Anfet, bokou ti pe dir, ben, nou'n lir en zafer, konmdir ou menm, nou'n tann lo CNN, nou'n tann lo Reuters, ben, nou esper Dokter Gedeon ki pou dir dan press conference, ki nou konnen ti tre regilye. E nou bezwen, ben, lo mon kote, mon bezwen lir en kantite, mon lir ziska tar, sa, mon ganny somey anler, ou lev ladan, dormi ladan, ou bezwen enform mwan avek sa ki pe pase lo kote sosyal, komersyal, e osi update ek sa, ek bann kote syantifik. E apre ou bezwen fer ou prop analiz, met li dan ton konteks lokal, avan ou kapab donn lenformasyon piblik. Ti tre dinamik, tou keksoz ti tre dinamik. Absoliman. I pa keksoz sa, ou deside ou al fer press interview, san ki ou fer sa preparasyon, san ki ou annan sa bagaz pour analiz lenformasyon de fason obzektiv. OK. Dokter, mon dernyen statistik ki mon annan, date le 21 Mars, i met ka lanmor ankor 163, i annan 262 ka aktiv. in en pe plizoumwen koumsa dan sa bann dernyen semenn, e en total pros 40 000 ka an zeneral dan sa 2 an ki'n teste pozitiv. Eski sa 262 pa en lendikasyon ki sa viris li menm pe, parey nou pe dir, pe afebli, pe slowly die out? Ofet, yer swar nou ganny konnen dimoun ki'n pas. OK. So nou 264 la. 264, nou pa raporte ofisyelman. Me i vre ki nou annan preske 40 000 dimoun ki'n teste pozitiv, e nou annan anviron preske 1600 dimoun ki'n reenfekte, ki nou annan lo record. OK, dan sa 40 000. Dan sa 40 000, wi. OK. Me sa ki nou konnen, se ki en kantite dimoun pa'n vin teste akoz zot sentonm ti feb, oubyen pa ti ganny sentonm ditou, ki'n teste, ki ti ganny enfekte. OK, OK. E nou estimen ki sa i kapab petet double sa 40 000, petet de tyer, mon pa konnen. Nou pou fer bann seroprevalence study pou konnen. Me nou konnen pour dir en gran proporsyon popilasyon Sesel in swa ganny enfekte, oubyen in ganny vaksen, in ganny premye, dezyenm doz, e apre en tyer sa bann in fini pran zot third dose as booster. E i annan serten nivo community immunity. OK. Nou pa anvi apel li herd immunity, akoz nou pa konnen ki poursantaz. OK. E sa, mon krwar, i pe kontribye pour protez popilasyon pour fer sa surge remont ankor. OK. Par kont, sa ki nou osi konnen, se ki avek letan, nivo iminite i desann. OK. E nou surge ti, donk pik ti an Zanvye, la nou pe ariv lafen Mars, deza pe al lo 2 mwan, 2 mwan edmi. Depi ler nou'n ouver restriksyon? Non, non, depi sa dezyenm pik. Oh, depi sa dezyenm pik, OK. Anmezir letan i pase, iminite i desann, e si nou ganny lot varyan ki antre, i annan sa risk ki nou pou konmans ganny sa monte. OK. Se pour sa rezon ki, malgre ki nou'n relakse bann restriksyon, nou dir dimoun pa relakse zot mezir konpletman. Zot kontinyen servi en mask, kontinyen apply bann mezir prevansyon personnel, lav ou lanmen, sanitize, evite bann crowd. E nou konnen ki an se moman, napa bokou dimoun pe respekte sa bann mezir, par egzanp, pa melanze. Me si i ariv en lot varyan antre, nou nivo immunity in desann, i pou reflanbe ankor. Selman dimoun in ganny konfyans la, zisteman akoz zot pe sosyalize, zot pe fer lafet, e i pe reste 262. Ou pa krwar prezan dimoun in ganny sa 298 la. Wi, OK. 298, wi. I pe al preske pour 300. Wi, savedir i annan. E ti konmans koumsa, letan nou dezyenm surge ti konmanse. I konmans dousman, apre en pti kou i monte sel kou an gran. OK. Me si nou fer bann mezir, nou ede, nou tenir en pe bann mezir, i pa pou mont telman an gran. Avantyer, nou ti annan senk dimoun dan fasilite, la nou annan nef ki annan admisyon. Avan ti'n vid, nou rapel en pwen la, en lepok ti'n vid. So nou bezwen fer atansyon ki nou pa dir pour dir COVID in fini, COVID pa ankor fini. Nou ankor dan en public health emergency. WHO pa ankor deklare ki sa public health emergency of international concern in fini. OK. E dan plizyer pei kot sa outbreak in en pe pli dousman, la zot pe ganny kantite case. Lostrali, Hong Kong, e plizyer lezot pei ankor, zot pe ganny kantite case e dimoun pe mor. So, fodre fer atansyon ki nou pa dir ki nou'n fini pas the worst e nou kapab retourn lavi normal. Si nou kontinyen mentenir serten mezir, nou kapab mentenir serten as much normality as possible. Yeah. Sa ki nou pa anvi fer, se retourn sa bann restriksyon ankor. Me si nou war ki nou bann fasilite i plen, nou annan nou, an se moman, treatment facility, nou annan 134 lili ki kapab accommodate bann pasyan COVID. Nou annan nou lopital santral pour bann lezot pasyan, me si i arive ki bann fasilite i konmans overwhelm, nou pou napa swa, nou pou bezwen reentrodwir bann restriksyon pour anpes dimoun ganny enfekte. So, nou pe lans en lapel nouvo pour sak dimoun pran responsabilite pour zot anpese ki ou reganny enfekte. OK. Anfen, i ti sagrinan, COVID-19, nou konnen in antrenn lanmor, nou senpatiz avek bann manm fanmir ki'n perdi en pros, me selman deba i kontinyen lo sa size, ki parey nou'n dir, la in ariv 164 ka lanmor. Eski in fasil, in vreman fasil pour toultan relye lanmor direkteman avek COVID-19? Sa in osi, in en deba kot dimoun in en pti pe tanzantan kestyonn Minister Lasante e ou osi. Koz en pti pe lo la? In fact, letan ou get bann ka, bann dimoun ki'n mor, ki pozitif COVID-19, i pou pli o ki sa. OK. Rezon se akoz i annan ka lanmor ki'n arive ki i pa'n koze par COVID. Mon kapab sit ou detrwa, par egzanp, en dimoun i ganny aksidan dan en loto, i perdi lavi, nou annan detrwa. I teste pozitif, i teste kot mortuary, i pozitif. I pa'n malad ek COVID, i ti byen. Ou annan dimoun ki pran son prop lavi, i pozitif COVID-19. I annan dimoun ki kapab ti annan maladi kronik, e sa maladi, ou konnen, i napa okenn sanzman COVID. Sanzman COVID i koze, i perdi lavi, be, so sak kes i ganny analize pour gete si i en COVID death, COVID related death. Savedir ou kapab teste pozitif o moman ou lanmor, me selman ou pa'n mor akoz COVID. Par egzanp, en dimoun i kapab annan HIV, se pa HIV ki touy li. Selman enn bann maladi ki annan HIV. I noye, oubyen tonbe lo leskalye. So, OK. Nou pa anvi vin sansib lo sa size lanmor, me selman 164 ka dan 40 e kek mil lenfeksyon. I annan dimoun pou argimante, pou dir, a, pa ti devret annan lanmor ditou, me i annan pou dir, ou konnen, be, i deza tro bokou pour Sesel. Ki ou komanter? Well, sa 164 ka, i reprezant 0.4% cases. And letan ou get to mortalite dan en kantite lezot pei kot bann napa ase lentervansyon, to mortalite i bokou pli o. And to mortalite i bokou pli o dan bann landrwa ki pa'n kapab roll out vaksen a tan. E nou ti sanse, nou ti ganny enn premye pei ki ti kapab roll out vaksen an Zanvye 2021. E sa in ede pour konmans build up immunity dan dimoun, apard bann lenfeksyon ankor. Sa ki, en keksoz ki nou pa koz bokou lo la, se sa bann lefe apre ki ou'n ganny lenfeksyon COVID. COVID i annan son lenpak lekonomi, i annan son lenpak lo fanmir, lo lafors travay, ensidswit. Me i annan en kantite soufrans osi, ki bokou dimoun i ankor pe soufer ziska ozordi, ki'n ganny COVID, in rekipere from the acute illness, parey nou dir, me i ankor malad. I ankor pe ganny difikilte pour respire, i ankor pe ganny douler lestoman, i ankor pe ganny palpitasyon, i ankor pe ganny fogging of the mind, long COVID, lespri i zis blank out, i pa kapab mazin klerman parey avan. So sa bann long COVID i kapab dire pour plizyer mwan. E i fer li mank travay par ler, i fer li pa kapab desarz son responsabilite. So sa i bann morbidity ki nou pa pe koz lo la. So i pa zis lanmor. E i sa soufrans ki vin avek osi tou. Nou ti'n kapab evite selman sa kantite? Well, yes, nou ti kapab evite en kantite bann lenfeksyon ki'n arive si ti annan plis. Sirtou o konmansman, letan i ti en challenge pour dimoun konmans pran sa responsabilite, nou ti fer kantite training partou dan bann enstitisyon, departman gouvernman, dan bann lotel. E la mon en pe sagren pour war pour dir, dan bann letablisman, serten letablisman touristik, kot nou pe dir zot, la ki nou tir sa requirement pour fer test avan antre dan pei, si ou'n ganny vaccinate. E zot krwar nou tir tou bann restriksyon, bann mezir prevansyon dan zot letablisman. Zot kapab aret met mask, zot kapab pa sanitize, zot kapab fer keksoz fully normal parey avan. E zot pe dir ki akfer nou kit sa bann mezir si nou pe fer dimoun antre san teste. Zot ki'n pouse pour dimoun pa fer test antre, la zot pe tourn an aryer, pe dir akfer sa bann mezir i bezwen kontinyen. So nou, nou pe dir ki la prezan kontrer ou bezwen pli vizilan, pli alert lo sirveyans. Akoz ou pou annan bann dimoun ki pou antre, ki pa'n teste, selman ki pran vaksen, i kapab pozitiv e i transmet avek ou staff. I enteresan konman ti pe al lo sa prosen kestyon. Nou konnen ki lasante ki ti pe diriz tou bann keksoz, sitiasyon, me selman ti annan en kantite sekter ki ti enplike. Ki mannyer in ete sa travay, sa lapros entersektoral avek bann lezot lazans dan pei? Ki mannyer zot in travay avek Minister Lasante? Parski i annan ki'n travay tre byen. I annan konmsi ki, menm avan ou demann zot pour en serten engagement, zot fini deza lo kote, pe dir ou ki zot kapab fer. Par egzanp, nou ti travay tre pros avek tourism, avek employment, avek ledikasyon, e lezot sekter ankor. Me i annan enn de sekter selman ki ti en pti pe tro lour, konnen, zot ti krwar pour dir sa i zafer lasante, alors lasante fer ou zafer ou. Me zour ou met zot on board, zot dir ou ki zot napa dimoun, zot napa letan, zot annan lezot louvraz. Ou konnen, it was difficult, me letan nou ti pe rod, sirtou letan nou ti pe demann sa community engagement. Akoz letan ou annan dimoun, E letan nou ti bezwen konmans isolate dimoun, met karantenn dimoun dan lakour. E bann sitiasyon koumsa ou bezwen kominote pour donn ou sipor, pour donn sa bann dimoun asistans. La nou ti war li difisil. Nou pa ti ganny ase sa community participation ek engagement ki nou ti ekspekte. Nou ti seye, nou ti seye diferan lapros. Sa, konman dir an Angle, could have been better. So, si nou ti kapab ganny sa, si i annan en lot surge ankor, nou bezwen rod en lot fason, en lot stratezi pour nou kapab fer kominote pli angaze. OK. Selman, ki pli gran leson pour dir Sesel in tire dan sa pandemi? I annan kantite keksoz in aret fonksyonnen, ou'n bezwen fonksyonn parsyelman, in afekte bokou dimoun, parey ou dir, lekonomi, me selman lavi toulezour, paran ki bezwen travay, ek zanfan ki bezwen al lekol. I annan kantite keksoz ki'n destabiliz lavi normal bann dimoun. Me selman lo zot kote lasante, ki zot in tire, ki pli gro leson zot in tire? Well, mon pa kapab koz pour tou travayer lasante, mon krwar tou dimoun in tir serten leson, oubyen de trwa leson. Lo Sesel, an zeneral, pour Sesel. Ya, mon krwar leson ki nou'n tire, se ki nou tre frazil. Nou legzistans, nou lekonomi, ek nou legzistans i baze lo nou abilite pour nou kapab met manze lo latab, pour kapab met manze pour nou bann zanfan. E a en serten pwen, mon konnen pour dir, bann bato ki lapes ton, zot en sekter nou lekonomi, apre tourism, zot ti pe ganny difikilte pour zot kapab fer zot bann crew change. E la mon ti pran kont pour dir, si sa sekter i collapse, pei i tonm an rin. E akoz tourism ti'n ba net, pa akoz sa bann mezir ki nou mete isi, me tou bann aksesif pe arive dan lemonn. So, e sa vilnerabilite i montre pour dir nou konman en pei, fodre nou aret krwar pour dir sa ki nou war ozordi pou toultan parey. Annou met nou pare, let's plan for the worst. Met nou pare pour adapte. Akoz nou pa konn demen. Sa pandemi ki'n arive parey in arive la, napa en dimoun vivan ozordi ki'n deza war li sa lanpler avan. E nou pa konnen si en lot parey pou arive dan nou lifetime, parey dan mon lifetime, pour bann zanfan, bann pti zanfan. Me annou met sa leson lo record, me ki zot a kapab aprann a sa ki nou'n pas ladan. Ou pare selman ou ek ou lekip la, si demen keksoz i reagrave? Well, i depan ki nivo i vini. I zis parey, ou konnen mon pou fer sa lanalozi avek bonm nikleer Hiroshima ek Nagasaki. Mon ti ganny sans vizit Nagasaki plizyer lannen pase, e mize, ensidswit, e ou war dega, dezas ki sa ti koze. Letan ou fini, lafen lazournen ou osi plere, ou dir ou priye lemonn pa antre dan en lager nikleer, pa en bonm nikleer ganny detone avek bann keksoz pe arive konmela dan lemonn, ou annan sa krentif. Me menm zafer avek COVID-19, nou war dega ki'n fer, dan diferan lanpler. Nou priye ki napa en lot outbreak ki vini, ki i pa dan ler si parey Ebola ti spread, si Ebola ti spread parey COVID-19, kot kontak i fer ou ganny enfekte, be lanmwatye lemonn ti ganny wipe out, akoz Ebola son mortality rate i bokou pli o. So, i enportan ki nou aprann leson. E mon per ki limanite i bliy bann leson lepase tro vit. E mon per ki nou pe bliy sa leson, i parey bann leson bann ger mondyal avan pe ganny bliye. E bann leson bann pandemi avan, Spanish flu, bann lezot pandemi ki'n arive oparavan, i paret ki nou zenerasyon nou ti'n bliye sa bann leson, la letan sa pandemi in arive, nou al reli, nou a war ki ti arive egzakteman. But it's history repeating itself. Yeah, yeah. Eski nou pou aprann leson prezan avek sa enn? Sa i reste à voir, parey nou dir. We learn from history to plan tomorrow. Mon krwar nou pe ariv a lafen nou progranm, me selman sa dernyen pti kestyon, mon konnen ti annan en kantite pouse pour vaksinasyon, i ti konmans lo en tre bon not, ti annan gran lanpler, preske gran parti popilasyon ti vaksinen, me selman la letan nou pe koz booster, mon konnen zot annan bokou vaksen, me dimoun pa neseserman pe enterese. Ki mannyer zot pou zener ankor en pti pe lentere? Well, sa ankor i en lot defi ki nou pe fer fas avek, akoz nou annan sifizaman vaksen, e nou annan vaksen ki pe al expire tre byento. Malerezman, nou bezwen discard akoz turnout pa'n osi byen, pa dapre nou prozeksyon. Ofet, letan ou get bann dimoun ki'n vini pour pran zot trwazyenm doz, i pa menm lanmwatye bann ki'n pran zot premye ek dezyenm doz. I annan sa. So, akoz sa mank konfyans, akoz sa mank lentere, ou krwar? Well, mon pa kapab donn en desizyon pour tou dimoun, me selman mon krwar i annan serten fatig, i annan serten retisans, i annan en pe negative press, i annan bann dimoun ki bann anti-vaccination ki'n met serten soz devan. So, i en mix. Me selman, ou konnen, letan bann ka i konmans desann, pour dimoun vin pran vaksen, dimoun i dir, a, be akoz nou vin pran, napa bokou cases dan kominote. Me letan bann case i monte, la ou war sa motivasyon i ganny kree. Me la nou konnen pour dir si ou en dimoun ki vwayaze, ou pa'n pran ou trwazyenm doz, ou bezwen al fer PCR test ki ser avan ou kite, letan ou tournen, ou bezwen fer PCR test. So, i vo lapenn ou I vo lapenn ou pran ou trwazyenm doz. Me ki arive katriyenm doz, akoz i annan dimoun i fini pran son trwazyenm, son booster, e i anvi en lot katriyenm doz, zot pe donnen? Si i neseser pour ou travel, nou donnen, wi. Pour landrwa ki ou pe ale, demande ki ou pran de doz of approved vaccine dan sa pei. Parey konn bann lezot vaksin ki nou donnen avan, nou donnen. Me selman an term proteksyon, lasyans ki egziste ziska konmela, napa okenn lefe benefis adisyonnel ki sa katriyenm doz pou donn ou. OK, OK. Me selman going forward, anmezir letan i pase, nou konnen iminite pou desann, nou riske bezwen en lot doz to ou tar. E en dernyen not pour bann dimoun ki pe ekoute, ki mesaz ou pou dir zot? Well, mon ti a kontan dir dimoun ki pa tou keksoz ki'n large. Anfet, i annan ki'n konpoz ou, en, i annan sanson ki'n dir. Yer mon fer mwan en lot T-shirt ankor. Ou konnen, COVID, i napa en fas, i napa en idantite, i napa en lespri. Me nou annan lespri, nou kapab fer desizyon pour protez nou ek nou fanmir. COVID-19 pa ankor fini dan lemonn. Nou pe santi nou dan serten konfor, serten konfyans la konmela. Me nou pa konn lefitir. So, pa bliye pour dir sa ki nou'n war avan, i kapab revin ankor. And annou kontinyen pran bann prekosyon. E nou swete ki sa lannen a fini byen. La Pak pe vini. Nou swete ki apre, mon krwar i annan lafet Anse Royale, Sen Zozef. Nou swete ki nou ava fer bann lafet de fason byen trankil, san ki nou fuel en lot surge. Akoz sak fwa i annan en surge, lo kote lasante nou pa ale dan lakour, nou louvraz i ogmante, nou stress i ogmante. So, ed nou pour fer fas avek sa difikilte ki ankor devan nou. Ziska ler i ava al net, i pa ankor al net. Dokter, mersi. Mersi pour fer letan pour koz avek nou e mon swet ou avek ou lekip kouraz dan, byensir, dan zot travay. Mersi Patsy, e mersi tou dimoun pour zot kooperasyon e zot sipor pandan sa vwayaz. En long vwayaz ki pa ankor fini, parey nou dir. Egzakteman. OK. Vwala, avek nou ozordi, en size ki mon konnen nou'n tret li bokou dan sa dernyen 2 an, me i neseser, i enportan ki nou kontinyelman koz lo la, parey Dokter Gedeon in dir, i pa ankor fini, i la avek nou, alors nou bezwen konnen mannyer pour zere. Sete Dokter Jude Gedeon, Komisyoner Lasante Piblik, avek nou dan Tête à Tête ozordi. Mon swete size in enteres ou. Nou ava donn randevou dan ankor en semenn pour en lot size. Bonswar e bonn kontinyasyon lo SBC.